Tarong, pahiya, kamatis, kabatriti, sanja, nako. Murmurami, mais, tabako. Ni Nana Marcelina timang paneknek iti pagsasao, anateng titulbek, tapnon madanon ti sangagasot atawen. Wen mga ka-Solid North, agtawen ni Nana Marcelina ti sangagasot, ket iti tawen na napigsa pay laeng daytoy, kabailan na pay laeng ti agwalis ken agbagkat ti danom. January 1, 1925, idinaianak ni Nana Marcelina. Isuna ket tubo iti barangay Lawlaw-Ingan, Santo Domingo, Ilocos Sur, ngem iti agdama ket adda iti poder ti anak na iti Cabanbanan Norte, Gonzaga, Cagayan. Naadgaan isuna ti innem nga anak ni Josie Tacuboy ti agdama akadkadwa ni Nana Marcelina. Kaasin niya po Diyos, ma'am, nagdaldalya sa atan na mo, nagtultulit nga panaway, nga basta, kaasin niya po Diyos, ni inang ko, nasalunat mo. Di agagalin na laeng, kadagitoy, siyempre bakit matan, pati siya, nasakit pa iti bagi matan, so ko na kanya na, dagiti aming nga mariri na miinang, talagang daytay, so ti pagpakitam, daytan ko na ma'am. Itilaksid digiti panubok, uray kasano karigat ti biag, agyamyaman ni Josie Gaputa, maipapaainan digiti kidkid dawen ni Nana Marcelina. Napangalaw kami, di nako. Sungin may kamti Cagayan. May dadya amang medyo Cagayan, man lang kami inalan dadya Ilocos ide. Kas maibasar iti Republic Act 10868 wenno ti Centenarians Act of 2016, naawat nga rod ni Nana Marcelina ti 100,000 pesos manipod iti DSWD. Inbatadmet ni Mr. Eugenio Sapla ti mangidadaulo ti Office of the Senior Citizens Affairs nga adda kadagupan a 4,676 ti agdama a senior citizen iti Gonzaga ngem sumagmamano kadagitoy ket saan pay nga agpenpensyon. Ti pada nga senior citizens dito, ket hanggang una agapapura, doon to tiyempo na nga makaawat barbaring ma-aproban na dati kung kuno tayo nga orayan tayo nabayagan nga dati universal social pension. Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.